기도의 망대는 플랫폼이다. 첫 번째 시간이었습니다. En el primer mensaje vimos que la torre de la oración es una 가장 plataforma 중요한 시작을 얘기했습니다. y hemos hablado del comienzo más importante ahí. 부모님들이 얘기할 때 제가 제일 많이 들은 게 돈 걱정이었습니다. Cuando yo escuchaba a mis padres hablar, lo que más escuchaba era la preocupación que tenían concerniente al dinero. 부모님에게 돈 얘기를 가능하면 하지 않았습니다. Por eso, en la medida de lo posible, yo no hablaba del dinero con mis padres. 우리 부모님들이 얘기하는 걸 내가 살짝 들었어요. Una vez escuché así de pasado lo que mis padres decían. 부모님들이 저에 대해서 뭐라고 얘기하느냐 좀 철이 들은 것 같다. 그런 얘기를 하시는 것 같더라고요. ¿Y qué decían mis padres? Dice, pues, pensamos que ya ha madurado un poco. 교회 가니까 불평이 참 많아요. Y me di cuenta que en la iglesia la gente se quejaba mucho. 그 사람들하고 같이 얘기 안 했습니다. Yo no hablaba junto con esas personas. 좀 소문이 좀 교만하다 이렇게 소문이 나더라고요. Y corrió un rumor de que yo era arrogante. 속지 말아야 됩니다. Pero no tenemos que ser engañados. 많은 부교육자들 보면은 교회 불평이 참 많아요. Me doy cuenta que muchos pastores en las iglesias tienen muchas quejas. 가능하면 안 한 게 아니고 할 수가 없어요. 감사하잖아요. Yo en la medida de lo posible, no es que no lo hiciera, sino es que no lo puedo hacer porque estaba agradecido. 쓰레기 같은 인간인데 저를 교육자로 세워주는데 얼마나 감사합니까? Una persona como yo, que soy prácticamente como basura, Dios me levanta como un pastor. ¿Cómo de agradecido tengo que estar? 교육자들도 조금 저를 교만하다. 제가 제일 많이 들은 게 교만하다 소리였어요. Incluso otros pastores me decían que yo soy arrogante y lo que más escuchaba es que era arrogante. 같이 불평하고 이래야 소통이 되니까요. Y puedo entender lo que dicen porque debía de quejarme juntamente con ellos y criticar para poder comunicar entonces. 같이 나도 하면서 해줘야 그게 동질감이 생기거든요. Y cuando ellos critican a otros, pues tengo que hacer lo mismo que ellos para que podamos comunicar con esto, 그렇게 ¿verdad? 하면은 내 영은 죽어요. Si yo hiciera eso, moriría mi espíritu. 소통은 ¿Es 될지 así o no? 몰라도 내 영은 죽습니다. A lo mejor puedo comunicar con ellos, pero mi espíritu hubiera 세상 muerto. 사람들이 상담 이런 얘기하는데 아무리 해본들 영적인 도움은 전혀 되지 않습니다. La gente del mundo habla de consejería, pero por más que lo hagan, no tiene ninguna ayuda 하나님의 espiritualmente. 말씀이라야만 됩니다. Solo debe de ser mediante la palabra de Dios. 그 부분만 해결되면 참 복음을 누리게 돼요. Y si solamente disfrutan de esto, van a poder disfrutar del verdadero evangelio. 순간 응답도 오지만은 여러분의 한 작은 일이 영원한 것이 됩니다. Desde el momento que disfrutan del verdadero evangelio, incluso las cosas pequeñas que hagan serán cosas eternas. 그래서 여러분 때문에 여러분의 후대는 사단의 노예로 가지 않아도 됩니다. Por eso, por causa de ustedes, ya tienen que hacer que sus siguientes generaciones no vayan más como esclavas de Satanás. Es algo muy importante. Ese fue el primer mensaje del día de hoy. 말씀의 망대입니다. Y el segundo mensaje del día de hoy es la torre de la palabra. 말씀의 망대란 말은 망대 안에 있는 파수대다 그 말이에요. Y hablando de la torre de la palabra, se refiere a esa torre de guardia que está dentro de eso. 파수대냐면은 빛을 비추니까요. ¿Por qué es una torre de guardia? Porque resplandece la luz. Es una torre de guardia que resplandece la luz. 말씀이다라고 돼 있어요. Y esta luz es la palabra directamente. 1절 14절까지 그렇게 분명히 기록하고 있습니다. Vemos como en Juan 1, del 1 al 14, ciertamente está reflejándolo así. 가장 먼저 해야 될 게 뭘까요? Entonces, ¿qué es lo primero que deberemos hacer aquí? 가장 먼저 해야 될 부분이 이 빛의 파수대가 부모, 교사에게 가장 먼저 임해야 됩니다. Lo primero que tenemos que hacer es que esta torre de guardia de la luz tiene que primeramente resplandecer sobre los padres y maestros. 그래서 태영유아는 프로그램 안 만들어도 전달됩니다. Por eso en prenatal, preescolar e infantil, aunque no hagamos un programa especial, se les va a poder 그래서 transmitir bien. 중요합니다. 그래서 Por eso es 가능하면 importante. 부부 의견이 안 맞아도 존중해야 돼요. Por eso, en la medida de lo posible, aunque no estén de acuerdo con la opinión de su
esposo o esposa tienen que aprobar, reconocer lo que dice la otra persona. 그 사람 입장에서 한 얘기이기 때문에 인정해야 돼요. Porque aunque sea algo incorrecto, eso es desde la perspectiva de esa persona. Tenemos que reconocer lo que dice 그 esa 사람 persona. 입장에서 한 내용을 인정해야 돼요. No es reconocer todo lo que dice, pero es reconocer que lo dice desde su punto 그래서 de vista. 여러분이 억지로 참는 것은 아이들에게 다 전달됩니다. Por eso, si ustedes soportan las cosas, eso se les va a transmitir a los niños. No es esperar y soportar las cosas. Es 또 reconocer 어떤 거는 esas cosas. 소통하고 협의하는 겁니다. En algún aspecto, pues es 더 comunicar 정확하게 con eso 말하면 y llegar a un punto 부부간에는 intermedio. 대화가 안 되는 것도 괜찮아요. En algún aspecto, lo que no se puede comunicar en el matrimonio también está bien. 그 아나니아 사피라처럼 대화가 너무 잘 되면 죽을 수도 있어요. Porque si comunican tan bien como lo hicieron Ananías y Zafira, pueden llegar a morir. 아나니아 사피라처럼 대화가 잘 된 부부가 없어요. No ha habido ningún matrimonio en el mundo que comunicar tan bien como Ananías y Zafira. 꼭 대화가 되려면 브리스가 아굴라처럼 돼야 되는 거죠. Ahora, si quieren comunicar y hablar bien, tendrán que ser como Priscila y Aquila entonces. 그래서 조사님들은 말할 필요가 없습니다. Y ni siquiera hace falta decir esto de los maestros de escuela dominical. 많은 어려움들 이게 다 어려움으로 보여버리면 동화된 거거든요. Si las dificultades que ustedes tienen las ven como dificultades, van a 저는 conectar con eso. 아니라고 생각했습니다. Pero yo pensé que eso no podría ser así. 제가 이제 뭐 복음 없으니까 흔들릴 때 친구들하고 노는데 난 친구 아니라고 생각했어요. Entonces, yo cuando estaba moviéndome y tenía problemas, tenía mis amigos, pero yo no pensé que eran amigos. 친구인데 Son amigos en 어떤 verdad. 면에서는 걔들보다 더 이상한 짓 많이 하면서도요. 저 내 친구 아니야. En algún aspecto seguramente hice cosas más extrañas que ellos, pero yo no pensaba que fueran mis amigos en verdad. 뭐 내가 우리 집에 살면서도요. 너무 환경이 어려우니까 이건 내 거 아니라고 생각했어요. Entonces, en mi casa también teníamos muchos problemas de niño y yo no pensé que eso era 그래서 내가 mío. 어릴 때 두 가지를 많이 했어요. Por eso yo desde niño hice dos cosas. 어릴 때는 책을 mayormente. 많이 보고 조금 컸을 때는 영화를 많이 봤어요. Por eso cuando era niño leí muchos libros y cuando fui un poco más mayor empecé a ver películas también. 이 영화를 통해 가지고요 많은 세계를 볼 수 있잖아요. Porque a través de las películas también podemos ver muchas áreas en el mundo. 뭐 그때는 또 볼 게 그것밖에 없으니까. Y en aquella época no había nada más para ver tampoco. 아니, 말씀을 보면 되는데 말씀을 모르니까. Podría ver la palabra, pero no conocía la palabra en verdad. 그러나 그 이제 기초는 되는 거죠. Entonces ahí eso ya empezaban a ser los básicos. 교사들이 속으면 큰일 나요. Por eso si los maestros son engañados es un problema muy grave. 있다 오기 때문에 지금 있는 일은 사실은 과정이지 결과 아닙니다. Como las respuestas vienen después, lo que está pasando ahora no es un problema, es un proceso, no son respuestas 어려움이 tampoco. 왔다 이럴 때는 큰 답이 또 있어요. Y cuando venga una gran dificultad, habrá una gran respuesta ahí también. 부모가 다 죽어버린 아이들도 있다니까요. Hay niños los cuales han muerto sus padres. 걔는 무너지지만 하면 큰 인물이 되는 거예요. Ellos, si no se mueven y derrumban, van a ser grandes personas en adelante. 그래서 이 지금 말씀의 빛을 비추는 파수대가 내게 먼저 임했다네요. Entonces quiere decir que esta torre de guardia que resplandece la luz tiene que venir primeramente sobre mí. 그래서 렘넌트 7명의 부모에게 먼저 임했다니까요. Por eso vino primeramente a los padres de los 7 remanentes, la palabra. 그리고 교사에게 임했어요. Y también vino sobre los maestros de 말하자면 ellos. 지도자에게 임한 거죠. En otras palabras, sobre los líderes o dirigentes que habían ahí. 어떻게 임했냐는 겁니다. ¿Cómo vino sobre ellos? 이 말씀은요 반드시 흐름이 있습니다. Vemos que la palabra tiene una corriente, ciertamente. 그래서 예배를 잘 드리는데 여러분 설교 다 못 외워요. 그렇죠? Por eso deben de dar el culto bien. Ustedes no pueden memorizar todo el sermón. 전혀 못 외워도 흐름이 딱 있어요. Pero aunque no lo memoricen todo, pueden llegar a ver la 여러분 corriente. 교회 목사님 설교 통해서 하나님의 말씀의 흐름이 분명히 있다니까요. A través del sermón que da el pastor en el púlpito, tienen que ver la corriente de la palabra que ciertamente está. 그 사람의 인격, 실력 상관없이 반드시 말씀의 흐름이 있어요. No importa el carácter o el temperamento que tenga esa persona, la palabra de Dios se cumple sí o sí. 그러면 그게 답이 나오잖아요. Entonces, eso es lo que tiene como respuesta. 답이 나올 때에 우리는 그게 뿌리 체질되기 전에 각인이 되는 거예요. Y vemos que antes de que eso venga como una raíz, va a grabarse en primer lugar. 이게 중요합니다. Eso es importante entonces ahí. 어디에 각인됩니까? ¿Dónde se graba? 내 생명 속에 각인이 있다고. Entonces, se graba en mi vida primeramente. 이게 굉장히 중요해요. Eso es muy importante. 그리고 뭡니까? ¿Y qué más viene? 내 영혼 속에 각인. Entonces, se graba en mi espíritu también. 그리고
불신자들 표현을 말하자면은 내 혼, 영에도 각인되지만 내 혼에도 각인된다. Como los no creyentes dirían, no es que solamente se grabe en el espíritu, sino se graba en el alma 오늘 también. 두 개를 분리하지 않기 때문에 영혼 속에 각인되고 내 삶 속에 각인돼. Entonces nosotros no separamos esto, por eso se graba dentro de mi vida, de mi alma y de mi espíritu. 이게 굉장히 중요합니다. Eso es muy importante. 이렇게 해서 렘넌트에게 전달이 된다니까요. Por eso debemos de transmitirlo a los remanentes. 어떻게 전달이 됩니까? ¿Cómo hemos de transmitirlo? 세 개만 예를 들겠습니다. Pondré 3 ejemplos nada más. 모세에게 전달이 되는 거예요. Eso se transmitió a Moisés, Éxodo 2, 1 al 10. 영유아 때. Vemos que cuando él era infantil y primaria, por supuesto que también en la universidad. 한나가 사무엘을 낳기 전에 Vemos que Ana, antes de tener a Samuel, vemos que se transmitió ciertamente, ¿verdad? Así llega a ser. 걱정하지 말고 여러분이 은혜 받고 있으면 전달돼요. No se preocupen porque si están recibiendo gracias, se va a transmitir. 이게 태영유아의 장점입니다. Esos son esos puntos fuertes que tienen en infantil, primaria y preescolar. 굳이 내가 말하려고 안 했는데도 전달이 된다. Y aunque no quiera hablar de eso, se va a transmitir. 그래서 여러분이 말이죠. 너무 젊었을 때 갈등이 많고 이러면 애들에게 다 전달돼요. Por eso, al ser jóvenes, si tienen muchos conflictos, va a transmitirse todo eso a los 어떤 niños. 경우가 나오냐면요. 얘가 똑똑한데 공부를 못해요. ¿Y qué es lo que pasa? Ellos son inteligentes, pero no pueden rechazar eso. 집중력 상실해. Es porque han perdido el poder de concentrarse. 이게 무서운 겁니다. Da miedo esto, en verdad. 어떤 좀 더 심하면 애들 산만해지 버려요. Y hay veces que ellos, incluso llega mucho más grave la situación 어떤 ya. 애들은 부모 때는 안 그랬는데 앞에 할머니 할아버지 때 있죠. 그거 닮아가지고 보통 뭐 유전이 격으로 또 되는 경우가 많아요. Hay algunos jóvenes que no pasa eso con sus padres, sino que si están con sus abuelos o abuelas, pues eso se llega a grabar ahí, en esa situación. 굉장히 중요합니다. Es muy importante esto. 그래서 여러분이 은혜 받는다는 이 말이 굉장히 중요합니다. Por eso el recibir gracia es algo muy importante, de verdad. 특히 그 태영아, 유아, 유치, 어린이까지 데리고 있는 부모님들은 조금만 기도해도 영향 큽니다. Especialmente los padres que tienen niños de infantil, primaria y preescolar, eso va a ser una gran influencia ahí. 아니 교사들이 말이요. 기도 안 하고 하는데도 열매가 맺는데 여러분이 조금만 기도한다면 말씀 제대로 받는다면 굉장해지는 Si 거예요. los profesores lo hacen sin orar y reciben respuestas, si ustedes conociendo esto oran, van a recibir respuestas de verdad que tengan mucho valor. 저는 어릴 때부터 신앙생활을 했기 때문에 제가 지금 설명하는 거는 가르치는 거 아니고 반드시 정인입니다. Yo lo que hice en mi vida de fe, esto ya es por más de varias décadas, por eso no lo hago como una enseñanza, sino como un testigo, lo estoy diciendo. 그리고 제가 확인됐던 거를 얘기하거든요. Solamente hablo de lo que yo he confirmado. 그래서 우리 단체가 다른 겁니다. Por eso nuestra organización es 우리 diferente. 단체는 전도하기 위해서 모인 단체예요. Nuestra organización es una organización que estamos reunidos por el evangelismo, es Dios quien nos ha reunido así. 그러면 제 말을 듣는 게 아니잖아요. Entonces no escuchan lo que yo digo. 여러분이 전도하기 위해서 어떤 교회를 갔다 그럼 목사님 설교를 들어야 되잖아요. Que ustedes van por el evangelismo a escuchar el sermón del pastor, tendrán que escuchar el sermón. 개인을 따라가는 게 아니잖아요. Ustedes no siguen al pastor 아, individualmente. 여러분이 예배 잘 드린다. 이 목사님 개인 따라가는 겁니까? Que dan el culto bien, ¿eso quiere decir que siguen lo que el pastor dice nada más? Eso es algo de sentido común. 말씀 따라가는 거예요. Es seguir la palabra. 그러니까 우리가 전도하기 위해서 모였으니까 제가 이야기할 때 여러분이 존중히 여기고 기도해 주는 이유가 거기에 있는 거예요. Como estamos reunidos por el evangelismo, que ustedes escuchen esto y lo respeten, es que estamos dentro de esa corriente. 종교개혁 됐을 때 마틴 루터와 요한 칼빈 개인을 따라간 게 아니에요. Cuando hicieron la reforma religiosa, ellos no seguían individualmente a Martín Lutero o a Juan 요한 Calvino. 칼빈은 성질 더러웠어요. 그 개인 따라간 게 아니에요. Juan Calvino tenía un carácter muy fuerte, no lo seguían a él, seguían la palabra de Dios. 그래서 이 말씀이 전달되는 겁니다. Entonces se transmite esa palabra así. 한 명만 더 예를 들어보겠습니다. Pondré otro ejemplo nada más. 누가복음 1장 11절에서 20절. Es Lucas 1, 11 al 20. 누굽니까? ¿Quién es? 세례 요한의 어머니입니다. Es la madre de Juan el Bautista. 벌써 태영아 때 하나님이 역사하십니다. Ya desde infantil es que ya recibió las obras de 하나님이 Dios. 부르신 것은 태영아 때 벌써 하나님이 역사하십니다. Que Dios obra en ustedes es que ya les llamó desde que eran 여러분이 infantes. 교사로 부른 것은 사무엘처럼 벌써 유아 유치 때 어린이 때 하나님이 역사하십니다. Entonces, que ustedes sean maestros de la escuela dominical ahora es como cuando Samuel
que sea ya en lo infantil, en primaria y en preescolar. 이보다 더 중요한 거 없습니다. No hay nada más importante que eso. 여러분이 이게 중요하다라고만 알면 됩니다. Entonces, solo tienen que conocer que esto es importante. 그렇잖아요. 아무리 Es así. 중요한 것도 모르면 놓치지만 알면 되는 거예요. Por más que sea importante, si no lo conocen, no funciona, pero si lo conocen, funcionará. 그리고 어떻게 있습니까? ¿Y qué más? 이사야가 하나님께 받은 말씀, 하나님이 직접 말씀. Es la palabra que Isaías recibió de parte de Dios. 나를 보내소서 이렇게. Envíame a mí, dice. 당연하죠. 이사야 선지자 말씀 받았으니까 나를 보내소서. Él recibió la palabra como profeta, pero dijo, envíame a mí. 예, 칭찬할 얘기지만 하나님께서는 이렇게 말씀해요. Vemos que es algo para poder decir que es bueno, pero Dios le dijo no. 이스라엘은 더 어려워질 거예요. Israel tendrá más dificultades aún. 남은 것도 없어질 거예요. Y lo que hay aún que tampoco quedará, desaparecerá también. Pero el remanente nunca desaparecerá. 이거는 거룩한 시야. Esa es la simiente santa. 이 메시지 알아들은 사람들이 Y las personas que escucharon este mensaje, 바벨론에서 세계복음한 겁니다. en Babilonia hicieron la evangelización del mundo. 이만큼요 이 말씀이 중요합니다. Hasta ese punto la palabra es importante. 자, 그래서 가장 먼저 교사들에게 부모에게 하나님의 말씀이 빛으로 역사해요. Entonces lo primero que tiene que hacer es a los padres y maestros, tiene que la palabra de Dios venir como la 이걸 luz. 보고 파수대라고 합니다. Eso es lo que se llama la torre de guardia. 망대 안에 있는 파수대란 말이에요. Dentro de esa torre está la torre de 자, guardia. 이래 돼 버리면 정확한 말씀이 여러분에게 역사했기 때문에 앞으로 남은 때는 속지 말하니까 응답 계속 오게 돼. Y vemos como eso está importante aquí, por eso no tienen que ser engañados. Si no son engañados, vendrán respuestas continuamente. 그래서 저는 이런 말을 드리고 싶어요. Yo quiero decirles esto. 여러분 한 명이 가문을 살릴 수 있느냐? ¿Uno de ustedes puede salvar su familia entera? 성경에 어떻게 되어 있습니다. La Biblia que dice. 역사 증거에 대해 살릴 수 있잖아요. ¿Dónde están las evidencias históricas? Se puede 여러분 salvar. 한 명이 감히 교회를 살릴 수 있냐? ¿Uno de ustedes puede salvar de verdad la iglesia? Lo puede salvar. 한나 한 명 나오니까 교회 살리잖아요. Vemos que Ana, una persona, apareció y salvó la iglesia. Se 가서 뭐 salva. 한나 가서 막 교회 간섭하고 막 뭐 행정하고 이거 아니잖아요. 말씀만 붙잡았는데 역사는. Vemos que no fue Ana hizo algo y se entrometió allí o hizo algo forzado, sino es que tomó la palabra nada más. 본론으로 들어가겠습니다. Entramos ya en el desarrollo. 자, 이 말씀의 능력이 이 파수대가 어디서 이루어지느냐는 겁니다. ¿Dónde se cumple esta torre de guardia? 교회에서. En la iglesia. 이게 이제 본론입니다. Ese es el desarrollo. 개인에게 계속 역사 일어나지만은 진짜 역사는 교회에서 이루어지면서 더 중요한 거는 6일간의 성취. Vemos que en la iglesia es donde se cumple esa palabra de Dios, pero también los 6 días restantes de la semana es donde se cumple. 자, 이때부터 세 가지가 오는 겁니다. Aquí vendrán 3 cosas. 이 파수대가 그냥 파수대가 아니고 Esta torre de guardia no es cualquier torre de guardia. 보좌의 힘을 누리는 파수대라. Es la torre de guardia que disfruta del poder del trono celestial. 이게 오는 거예요. Eso es lo que viene. 그래서 그냥 펴지라고 빛으로 임해. Y no es de cualquier manera, sino es que viene como la luz. 이 빛은 어떤 빛입니까? ¿Qué luz es esta? 창조의 빛. La luz de la creación. 이 빛은 어떤 빛입니까? ¿Qué luz es? 이사야 60장에 만민을 살릴 수 있는 영광의 빛. Es la luz, como dice Isaías 60, la luz de la gloria de Dios que salva a las naciones. 임하여 있느니라고 그래. La gloria de Jehová ha nacido sobre ti. 그리고 이 빛은 만민을 살리는 빛이에요. Y esta luz salva a todas las naciones y pueblos. 그래서 여러분을 파수꾼으로 세워. Por eso Dios los levanta a ustedes como los guardas. 그래서 약속을 24 응답하겠다. Por eso les prometió hacer las respuestas 종일 24 horas. 종야 너를 지키겠다. Que te protegeré de día y de noche. Es eso. 그 말씀인데 그 강요하기 위해서 말을 바꾼 겁니다. Entonces vemos que lo cambió un poco más fuertemente. 종일 종야 여호와를 쉬지 못하게 해라. 이렇게 Haz que de día y de noche Jehová Dios no descanse. 굉장한 강조법이죠. Vemos que es algo que enfatiza mucho, ¿verdad? 종일 종야 너를 지키고 있다. Simplemente hablando es que Él te está guardando de día y de noche a ti. 언제까지? 만민이 길을 들고 올 때. ¿Hasta cuándo? Hasta que todas las naciones vengan. 그래서 대로를 만들어. Por eso levanta ese pendón. 자, 그냥 빛만 비추지 말고 No solamente tienes que levantar o resplandecer esa luz, 만민의 깃발을 들어. tienes que levantar como esa bandera. Levanta esa bandera, ese pendón por los pueblos.
얼마나 y ese camino. 은혜로운 말씀입니다. Entonces es algo que da mucha gracia. 실제에게 와제한다 말이에요. Vemos que eso de manera real viene sobre mí. 그러면 여러분 가문에 뭐 처가댁, 시가댁 문제 아무 상관없어요. Vemos que no importa las situaciones o problemas que vengan, no tienen nada que ver ya. 왜냐? ¿Por 그게 qué? 다 어두움의 결과이기 때문에 빛을 쫙 Porque ese es el resultado de la oscuridad, pero hay una luz que resplandece. 믿으시기 바랍니다. Les bendigo para que lo crean. 저도 결혼 딱 해가 초창기 때는 이야 이 어마어마하게 갈등심이. Yo, al principio, cuando me casé al principio y comencé la iglesia, me confundía. 확인 안 했는데 세계에서 제일 갈등했을지도 몰라. No lo he confirmado, pero seguramente tendría los mayores conflictos del mundo, por lo que yo pienso. 이게 왜 그런 거 하니까 제가 까다로운 건 아닌데 No es que yo sea una persona, 저는 그 굉장히 Que me queje por todo. 정리된 거거든요. pero yo desde niño tengo todo muy organizado. 나쁜 습관일 수도 있어요. Posiblemente sea un 전에 늘 mal 좋다고 hábito. 생각했는데 은혜 받고 난 뒤에는 별 좋은 건 아니다. Yo pensaba que era bueno, pero después de recibir gracia, pues me di cuenta que no era tan bueno. 뭐 우리 비서들은 압니다. 제가 있는 데는 아주 깨끗합니다. Mis secretarios lo saben, donde yo estoy está muy limpio. 물건 한 개도 저는 흐트러지게 나놓은 데가 없습니다. No hay ninguna cosa que yo tenga que esté torcida o mal 외국 가면 puesta. 호텔 자고 나올 때는 싹 정리해놓고 나옵니다. Incluso cuando voy al hotel o al extranjero, lo organizo todo antes de salir. 그 늘 가는데 이제 일본 사람이니까 일본 할머니들 청소하는데 늘 제 오면 왔다 이런다. Entonces, siempre que voy a Japón, me levantan la mano diciendo, ¡ah, qué bien lo has hecho! 그 다 지불하고도 내 방 청소하는 사람이 있어 나는 이렇게 또 팁도 딱 나눠요 이렇게. Entonces, yo organizo mi propia habitación, pero dejo una pequeña propina también para los que limpian la 왜 habitación. 그러냐? ¿Por qué? 나 한국 사람이니까. Yo soy coreano. 그런데 결혼을 딱 하니까요. 와, Pero yo me casé y wow. 기도가 안 나올 정도라. Hasta el punto de que no sabía ni cómo orar. 원래 그게 맞는데 Eso es lo original, en verdad. 너무 봐 이래가지고 정신 차리는데 3년 걸렸어. Estaba todo tan revuelto que para espabilarme me costó 3 años. 그러다 보니까 내가 그걸 이해를 못하니까 안 좋잖아요, 내가. Entonces, como yo no entendía esto, pues no era bueno para 그 mí. 중요한 때에 Era un tiempo muy importante nada más casarme. 그게 아이들에게 영향을 간단 말이에요. Eso da influencia a mis 안 좋은 hijos. 표현이 되잖아요. Y yo pues expreso algo de manera no buena. Al principio lo hacía así. 그래, 야, 어느 날 내가 이래서는 안 되겠다. Y un día dije, esto no puede seguir así. 그래, 내가 도와주고 이해해야지. 어떡하겠냐. Yo tengo que ayudarla y entenderla, porque si no, ¿qué va a pasar? 점점 시간이 지나면서 보니까 이해가 자꾸 돼요. Y contra más pasaba el tiempo, poco a poco la podía entender a mi esposa. 왜냐하면은 잠깐 내 방에 좋은 때 왔다 가면 난장판 되거든요. Porque, por ejemplo, el pastor Chongte venía un rato a mi despacho y ya estaba todo desordenado. 다 그렇구나. Y dije, son todos así. 내가 좀 이상한 놈이구나. Yo soy el tipo extraño. 어쩌다가 외국 가도 정 목사님 방에 석 들어가보면 아찔하거든요. Yo a veces voy al extranjero y voy a la habitación del pastor Chong y está desordenada. Entonces, por eso digo que yo soy el que hace las cosas malas. 저래 편하게 누리면서 살구나. Todos viven demasiado cómodos y disfrutan mucho. 그게 우리가 이게 말이 이렇게 성격이란 뭐 차이가 있잖아요. Entonces, hay diferencias entre los 그거 caracteres de 잘못하면 unos y otros. 굉장히 손해봐요. Si no tenemos precaución, tendremos graves pérdidas con eso. ¿Es así o no? 내가 뭐 무조건 나는 내게 맞다고 생각했습니다. Yo pienso que lo que yo hago es correcto nada más. 이러니까 아무리 생각해봐도 내가 맞는 것 같아요. Pero por más que yo pienso que estoy en lo correcto. Pero por eso no entiendo a la otra persona. 그러다 보니까 뭐 아무 말도 그렇잖아요. Y pues hablamos también incluso así. 저는 굉장히 가려서 하거든요. Yo, cuando hablo, trato de tapar lo que digo en verdad. 그리고 내하고 같이 있는 이분은 나오는 대로 말해. 들어온 대로 나오는 게라. Pero a las personas que son más cercanas a mí, hablo tal cual, conforme viene lo digo. 사람들 시험 들면 어떡하지? Ay, ¿qué pasa si las personas tienen conflictos? Pues eso es incredulidad también. 시험 들 줄 알았다. 시험 안 들어. Algunos pensarían que tienen conflictos, pero no tienen tampoco. 교인들도 이해하더라. 우리 사모님은 내추럴 하다면서. Y los creyentes entendían, es que nuestra pastora es muy natural. Pues sí, es 내가 verdad. 내추럴 못한 거라. Por eso es que yo no soy tan natural, entonces. 이렇게 사람은요. 중요한 때 내가 왜 얘기하는 거는 여러분 나이 때가 제일 중요하다니까요. Hasta ese punto es importante. Ustedes en esta edad que tienen es lo más importante ahora.
그리고 한 10년 지나면서 애들 크죠. Miren, 10 años después, los niños ya serán mayores. 그냥 그만 깜짝할 사이에 뭐 40, 50대 쑥 한다니까요. Y pasa el tiempo más rápido de lo que pensamos y nos damos cuenta. Así funciona la cosa. 애들에게 잘못하면은 기도도 못 가르치고 아무것도 못 가르치게 돼. Y si no nos damos cuenta, no somos capaces de enseñarles la oración ni nada a los niños. 이 심리죠. Es esto así. Es este problema. 이때부터 교회를 통해서 오는 축복입니다. Desde ese momento son las bendiciones que vienen a través de la iglesia. 이 중요한 이 빛이 전거되는 파수대 시간표가 있다니까요. Vemos que hay un horario muy importante para disfrutar de esa torre de la luz. 언제입니까? ¿Cuándo? 가나안 땅 들어가기 전에 Antes de entrar en Canaán. 들어가면 이제 많은 일이 있으니까요. Porque al entrar en Canaán habría muchas cosas ya. 우리 렘넌트들이 밖에 나가기 전에 Antes de que nuestros remanentes salgan al mundo. 특히 중학교 가면 완전 문화 바뀝니다. Y vemos que cuando entren ahí va a cambiar la cultura por 얘들에게 completo. 세상 보는 확실한 딱 자신감을 안 심어놓으면 흔들려요. Vemos que hay una seguridad que si no les damos van a ser movidos. 별의별 일 다 있잖아요. Hay todo tipo de cosas. 그래서 중학교 이후부터는 다릅니다. Y después de secundaria 중학생 되면 es diferente. 이제는요, 여러분 간섭을 받기 싫어합니다. Cuando están en secundaria ya no quieren que ustedes les controlen. 또 그래야 되고요. Y también tiene que ser así. 중학생들까지 엄마들한테 쫄쫄다니면 그건 마마보이 되지 잘못하면. Pues los que son de secundaria y van siempre con la mamá siguiéndola a todos los niños serán niños de mamá entonces. 이사야 40장 1절에 31절. Isaías 40, 1 al 31. 어느 정도 말씀이 각인되냐면 모든 것은 없어지지만은 여호와의 말씀은 영원히 서리라 해라. ¿Hasta qué punto viene la palabra? Es que todo desaparece y pasa, pero la palabra de Dios permanece para siempre. 사람들이 만든 우상이 하나님이냐? Los ídolos que hacen las personas, ¿eso es 그 Dios? 질문이에요. Esa 아니, pregunta. 사람들이 만들어놓고 금 바르고 페인트 칠한 그게 어떻게 하나님이냐? Los ídolos y estatuas que hacen las personas, que pintan y forman ellos, ¿eso cómo va a ser Dios? 가서 오직 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻을 것이다. Pero ahí es cuando dice, mas los que esperan en Jehová recibirán nuevas fuerzas. 디모데후서 3장 14절 17절에는 이 말씀은 우리를 온전케 하는 것이다. Vemos que, como dice 2 de Timoteo 3, 14 al 17, es que nos perfecciona esta palabra. Es lo importante. 어려서부터 ¿Y qué dice? Desde niño. 어려서부터 이 말씀을 들은 거예요. Es que desde niño escuchó esa palabra. 그러니까 어릴 때는 모르는데 나중에 나와요. Desde niños no se conoce bien esto, pero luego se ve. 지금 제가 가만 보니까 제가 지금 쓰임을 받고 있는 내용들 보면요. 전부 어릴 때 각인돼요. Yo veo las personas que están siendo utilizadas, pues me doy cuenta que eso es lo que se grabó desde niño. 어쩔 수 없죠. No tiene más remedio. 아니 커서 중학교, 고등학교, 대학 다니면서 각인된 거는 다른 얘기라니까요. Cuando ya van creciendo, están en secundaria, en la universidad, eso es otra cosa ya lo que se ha grabado ahí. 예, 근본적인 게 싹 다 어릴 때 각인돼요. Porque lo que está saliendo ahora es indudablemente lo que se ha grabado desde niños. 태영, 유아, 유치, 어린이 가르친 여러분이 다 압니다. Por eso ustedes que enseñan a los niños de infantil, primaria y preescolar y el jardín de infancia es todo esto ahora. 모든 가정이 다 참 잘 돼 있으면 좋은데 안 그런 아이들도 많잖아요. Estaría bien que todas las familias estuvieran en buenas situaciones, pero mayormente no es así. 또 잘 돼 있는 가정이라 손 치더라도 회본들 그냥 의식주밖에 안 돼요. Y aunque sean buenas familias, por más que veamos, son familias que solamente se centran en el materialismo. 이렇게 되겠냐 그거지. Pues ¿cómo vas a vivir? ¿Qué vas a hacer? Es eso. Pero no saben bien esto. 이래가지고 말이죠. 나는 그 이름을 밝힐 수가 없고 우리나라에 손꼽는 재벌 여러 개 있잖아요. 그 중에 내 두 가정을 만났거든요. Entonces, no puedo decir el nombre, pero hay dos familias que son de verdad multibillonarias. En Corea me encontré con una de esas personas. No es vivir eso. 나중에 애들 뭐 시달려가지고요. Ellos estaban afligidos ya y tenían incluso ataques de pánico. 한 집은 아예 그 기업을 물러가야 되는 아들이 정신 돌아가서 집에 앉아. Entonces, una de esas familias de una gran corporación, el hijo estaba con problemas mentales sentado sin poder hacer nada. 불안해가지고 식당도 못 간다. Tenía ansiedad y no podía ni salir al restaurante a 그리고 comer. 동생이 해주는 밥을 나야 먹어. Y solamente podía comer la comida que su hermana pequeña le hacía. 멤버란 말이에요. Y su hermana era una miembro de nuestra 기가 iglesia. 찬 일이지. Es algo sorprendente, ¿verdad? 또 한 군데 아들은 얘가 막 얼마나 시달렸던지
얘도 공황증 왔어. Había otro joven que estaba muy afligido, que también tenía problemas de desorden de pánico. 그거 하다가 자기나. Y haciendo las cartas del Evangelio descubrió esto. 그래 병원에 누워 있는데 누가 와서 그걸 해주더래요. Entonces estaba en el hospital y alguien le dio las cartas del Evangelio. 그 알고 봤더니 그 어떤 뭐 예원교회 전도사님인가 권사님이 한 여자분이 Y 갔어요. parece que era una mujer que era, no sé si era asistente de pastor o diaconisa de la iglesia de Yeguana. 복음 편지를 딱 갖고 왔는데 자기 세 번째 만나면 확 터이더래. Dice que hizo las cartas del Evangelio y al tercer encuentro tuvo la seguridad. 그만큼 어려운 사람들 많습니다. Hasta ese punto hay personas con dificultades. 시간표. Es el horario. 그러고 특히 부모님과 교사들은 어떤 부분이 중요하냐면 Especialmente para los padres y maestros, ¿qué es lo importante? 자 출애굽기 2장의 어떤 장면입니까? ¿Qué es lo que aparece en Éxodo capítulo 2? 그리고 시편에 나온 쭉 이 내용들이 다 어떤 장면입니까? ¿Y cuál es el contenido también que aparece en el libro de los Salmos? 복음 가진 자만 줄 수 있는 거예요. Es lo que pueden dar únicamente los que tienen el Evangelio. 딴 건 줄 수가 없어요. No pueden dar otras cosas. 그래서 수많은 아이들이 교회 오는데 복음 가진 여러분만 줄 수 있는 답이라고. Entonces hay cientos de personas que vendrán aquí, pero solamente los que poseen el Evangelio, ustedes, es los que pueden dar esto. 때는 여러분이 그냥 의무니까 할 수도 있습니다만은 그 아이 영혼에는 그렇지 않습니다. Entonces, ustedes lo pueden hacer pasajeramente o como una ocupación, pero para los niños no es así solamente. 그래서 렘넌트에게 이 말씀의 파수대에서 어떤 결론이 나옵니까? Entonces, ¿cuál es la conclusión que aparece en esta torre de guardia? 이 놀라운 축복이 렘넌트에게 전달돼야 되는데 어떻게 전달이 됩니까? Esta gran bendición debe de transmitirse a los remanentes, pero ¿cómo lo tenemos que hacer? 전달되는 길은 하나밖에 없어요. Hay un solo camino para transmitir eso. 여러분이 파수꾼이 되는 겁니다. Ustedes tienen que llegar a ser esos guardas. 이 파수꾼의 망대에서 나가는 빛으로만 해결되는 겁니다. Entonces, solamente cuando se resplandece esa luz a través de esos guardas, funcionará. 이 파수꾼으로 아이들을 돌아보는 거, 그 하나가 벌써 답을 준 거라. Y a través de esa torre de esos guardas se transmite esa luz. Ahí es cuando funciona eso para los niños. Eso es suficiente. 나중에 응답이 나니까 모를 수도 있어요. Después vienen respuestas y puede ser que no lo conozcan bien. 아니 모세가 나이가 80이 돼가지고 말이죠. 120살 될 때까지 살아가지고 이 대역사 이룰 것이라 요게벳이 못 봤을 수도 있어요. Moisés tenía 80 años y posiblemente Jocabed no vio esas grandes obras cuando él ya había envejecido. 자, 이 축복은 이제 어디로 전달되느냐요. ¿Dónde se transmite esa bendición? 여러분이 한 거는 작은 것처럼 보이지만 시공간을 초월하는 Lo que ustedes hacen parece algo pequeño, pero trasciende el tiempo y el espacio. 이렇게 역할을 해요. Así se levantan obras. 기도에 대해서 많이 아는 사람이 많지 않아요. 기도는 반드시 시공간 초월. No hay muchas personas que conozcan lo que es la oración, y la oración ciertamente trasciende el tiempo y el espacio. 이 사단과 흑암 권세는 시공간 초월하기 때문에 우리가 예수 그리스도 이름으로 기도하는 거예요. Esa oración que hacemos ante Dios trasciende el tiempo y el espacio y oramos en el nombre de Jesucristo. 그래서 나중에 어떤 일이 날지 몰라. 시공간을 초월해버려요. No sabemos qué pasará en adelante, pero se trasciende el tiempo y el espacio. 요셉이 총리 됐을 때 누가 제일 충격받았겠어요? Cuando José fue gobernador, ¿quién estaría más impactado? 물론 보디발과 그 아내 아찔했겠죠. Seguramente Potifar y su esposa estarían temblando. 아니 누명을 씌워가지고 감옥에 집었는데 이게 총리가 됐어. Lo acusaron falsamente, entró en prisión, pero llegó a ser 내 gobernador. 생각에는 보디발하고 그 아내가 벌벌 떨었을 겁니다. Yo pienso que Potifar y su esposa estarían temblando de miedo. 그다음 누가 충격받았어요? ¿Y quién sería más impactado 나중에 después? 일이라 형들이 놀란 거예요. Seguramente lo 무슨 supieron 일입니까, después. 이거? Sus hermanos, ¿qué ha pasado aquí? ¿Cómo puede llegar aquí él? 보니까 요셉이야 총리가. Vieron y 세계 운영 era 총리가. José el funcionario que movía el mundo entero. ¿Quién podría parar esto? 야곱입니다. Jacob estaría más impactado. 나는 아직 그분은 확인을 못해. 야곱이 과연 요셉이 살아있다는 걸 알고 기도했을까요? 아니면 죽은 줄 알고 기도했을까요? Yo no he podido confirmar esto aún. ¿Jacob sabía de verdad que José estaba vivo y oraba con eso, o oraba sin saber que estaba vivo? 부모는 다릅니다. 그렇죠? Los padres son diferentes, ¿verdad? 불신자라도 부모는요. 자식이 살아있다 죽었다를 느낍니다. Entonces, aunque sean no creyentes, sienten cuando sus hijos están vivos o muertos. Es diferente a los hermanos. 이 야곱도 기도의 사람이거든요. Pero Jacob era una persona de oración. 요셉의 소식을 들었을 때
어떻게 했습니까? ¿Qué pasaría cuando escuchó la noticia de José? 나중에 총리니까 그것도 실세 막강한 총리란 말이에요. Y vemos que era un gobernador y era el gobernador de la nación más grande. 왕보다 영향을 더 주는 총리였잖아요. En algún aspecto era un gobernador que tenía más influencia que incluso el rey mismo. 여기에 이제는 요셉의 가족들이 총리 배경으로 애굽으로 지금 온단 말이에요. Entonces ahí la familia de José vino guiada porque era la familia de 나는 este 그걸 gobernador. 보면서요 느낀 게 하나 있어요. Yo viendo esto sentía algo. 요셉이 가족이 이제 야곱이 또 이게 오니까 바로 왕이 그 왕이 환영식을 할 거 아니에요. Vemos que venía la familia de José y seguramente vemos que en ese momento Faraón había puesto una recepción para ellos. 야곱이 한 일이 하나 있어요. Pero ahí Jacob 나 dice 그거 que 보고 hizo algo. 놀랐어요. Yo viendo esto dije, y me sorprendió. 막강한 지금 우리를 말할 것 같으면 이제 뭐 저 미국의 대통령을 지금 만난 거예요. Vemos que en nuestras palabras es como encontrarse con el presidente de Estados Unidos. 미국 대통령 몇년 아니면 바뀌는데 왕을 만났단 말이에요. Pues el presidente ahora cambia cada varios años, pero era el rey en aquella época. 그때 야곱이 첫 번째 일이 뭐냐? 바로 왕 머리 위에 손을 얹고 기도했어. Vemos que en ese momento, ¿qué es lo que hizo él? Puso la cabeza en la mano en la cabeza de Faraón y oró por él. 요셉이란 배경도 있고 뭐 그만한 거 되지만 그게요 바로 왕 머리 위에 손을 얹고 축복 기도했다. Tenía el respaldo también de José, pero sin embargo él puso la mano en la cabeza de Potifar y oró por él. 저는요 이 야곱이 요셉을 위해서 기도했을 것이라. Yo pienso que Jacob hubo orado 또 앞에 por 처음에 보면 José. ¿Por qué? 요셉이 하는 말을 야곱은 마음에 두었더라. Pero también dice que lo que José decía desde niño, eso él meditaba en ello. 영어의 표현이 더 잘 돼 있어요. 키핑했다고 돼 있어요. En inglés dice que lo recibía, como lo guardó. 어떤 응답이 왔냐? ¿Qué respuestas vinieron? 시공간 초월이에요. Trascender el tiempo y el espacio. Es inimaginable. Supera la imaginación. 확신하셔도 됩니다. Pueden tener seguridad de esto. 그래서 이게 이제는 나중에 시스템으로 나타나. Por eso desde ahora, en ese momento empieza a ser un sistema. 어떻게 해요? ¿Cómo? 나를 위해 울지 말고 후대를 위해 울어라. No lloren por mí, sino lloren por sus siguientes generaciones, por sus 베드로 hijos. 찾아오셔서 어린 양을 먹이라. Vemos que vino a Pedro, que había oído, y le dijo, apacienta mis ovejas. 이걸 눈치챈 바울이 Pablo, que se dio cuenta de esto, 회당으로 fue a las sinagogas. 이렇습니다. Así fue. 이게 여러분이 두 번째로 붙잡아야 될 응답입니다. Esa es la segunda respuesta que deben de 이번에 tomar. 거는 잘 붙잡고 여러분이 누려야 돼요. Deben de tomar esto bien y disfrutarlo. 그러면 한 개를 더 확인해야 되겠죠. Y hay que confirmar otra cosa más, ¿verdad? 증거의 안테나입니다. Es la antena de las evidencias. 우리 증거를 소통하는 거니까요. ¿Por qué comunicamos mediante las evidencias? 자, 여기에서 여러분들이 마지막으로 놓치지 말아야 돼요. Aquí hay una cosa que no deben de perder en último momento. 여러분이 이제 여기서 놓치지 말아야 될 것이 Lo que no deben de perder aquí es esto. 나의 집중입니다. Es mi concentración. 이 집중을 잘 보시기 바랍니다. Les bendigo bien para que vean la concentración aquí. 가장 작은 건데 가장 큰 역사를 나요. Es lo más pequeño, pero levanta las mayores obras. 자, 이 부분을 여러분 왜 자세히 보셔야 되는 거 하니까 ¿Y por qué deben de ver esto en detalle? 지금부터 나의 증거를 가지게 될 겁니다. Porque desde ahora tienen que tener sus propias evidencias Creo que personales. sí. Y ya se acaba todo ahí. 나의 증거가 있으면 어떤 문제 와도 괜찮아요. Si yo tengo esas evidencias personales, no importa el problema que venga. 여러분 한 명이 하나님의 증거가 왔다 이거예요. Uno de ustedes vienen las evidencias de 어떤 Dios. 일이 나도 괜찮아요. Está bien, pase lo que pase entonces. 그런데 제가 뭘 했는가 하니까요. 부교육자 때 별거 아닌 작은 건데 제가 이게 큰 응답으로 지금까지 받은 게 있어요. Ahora, sin embargo, yo desde que era niño había una cosa que vi, pero la sigo confirmando hasta aquí ahora. 아니 뭐 내가 부교육자 때 뭐 맡은 파트가 있을 거 아니에요. Por ejemplo, cuando yo era copastor tenía un departamento que estaba encargado. 거기에 소수를 불러놓고 이걸 한 겁니다. Ahí yo llamé a la minoría y me concentré.
나는 이게 이렇게 큰 축복으로 바뀔 줄 생각을 못했어. Yo ni siquiera pude pensar que cambiaría por una gran bendición. 근데 가만 생각해 보니까 이거보다 더 중요한 건 없잖아. Pero pensando, es que no hay nada más importante que esto. 그래서 뭐 양심상 초등부를 맡았는데 제게 제일 마음에 걸리는 게 그때는 태영유아 중요하다 생각을 못하고 급하니까 6학년들 말이에요. 이거 좀 졸업해 중학교 갈 거 아니에요. Yo estaba encargado de secundaria en ese momento y como no sabía que infantil, primaria y preescolar era tan importante, vi que era urgente porque los niños de secundaria pasan a bachillerato ya. Entonces tomé a los niños de sexto ahí. 6학년들만 불러 모았어요. Llamé solo a los niños de sexto 그래서 걔들에게 복음 설명했어요. y les expliqué el evangelio a ellos. 아주 구체적으로 진하게. Es de manera muy detallada y firmemente. 그리고 기도에 대한 설명해 줬어요. Y también les expliqué lo que es concerniente a la oración. 저는 어떤 마음을 했냐? 이 중에 한 명만 알아들어도 얼마나 하나님이 기뻐하실까요? ¿Con qué corazón lo hice? Aunque una sola persona lo tenga, Dios estará muy alegre por esto. 6학년 변화 일어났어요. Y en sexto 제가 comenzaron a ver obras. Yo mismo me sorprendí. 완전히 Completamente. 중고등학교 했어요. Y lo hice esto con los niños de secundaria y bachillerato. 맡은 파트마다 En cada departamento que estuve. 했어요. Con los jóvenes adultos lo hice también. 여러분 하셔야 돼요. Ustedes deben de hacerlo también. 왜 40일일까? ¿Por qué son 40 días? 집중 말하는 거죠. 왜 Se refiere a la 40일일까? concentración. ¿Por qué son 40 días? 왜 마가다락방에서 10일 동안 ¿Por qué en el aposento alto de Marcos hicieron esto durante 10 días? ¿Por qué se concentraron y oraron 자, ahí? 이런 체험이 우리에게 필요한 거 아닙니까? ¿Esas experiencias nos hacen falta o no? 왜 다른 건 다 집중하면서 이것만 하냐? 그렇죠? ¿Por qué nos concentramos en todo lo demás menos en esto? Lo hacemos todo lo demás. 왜 사도행전 42절에 저걸 강조했냐? ¿Por qué enfatizó en Hechos 2:42 en la enseñanza de los apóstoles? 교회 가서 말씀 받고 예배 드리는데 오로지 기도에 힘쓴. Iban a la iglesia, recibían la palabra y vemos que se concentraban 이게 unánimes. 나중에는 날마다 Y esto cambió por todos los días. 이렇게 바뀌었어요. Así cambia. 야, 이걸 보면서 그냥 이거 한 거예요. Vi esto y dije, esto es lo que hay que hacer. 이거 하면서 저는 사실은 이거 하면서 별거 아니라고 생각했어요. Yo en realidad esto pensaba que no era demasiado 아니, 당연히 importante. 해야 되는 거 아니냐. Es algo obvio que hay que 이렇게 hacer. 생각했는데 Pensé así. 이게 지금 한 40년 지나고 보니까요. 제가 받은 응답은 여기서 다 왔어요. Han pasado décadas hasta ahora, pero ya veo que todas las respuestas están incluidas aquí. 그래서 집중 시대에 이르러 Por eso ahora en la época de concentración. 주일날 30분 메시지 듣고 아이들은 변화될 수 없어요. Los niños no pueden cambiar el domingo con 30 minutos nada más de mensaje. 그래서 매일같이 모이는 어린이집이나 성교회나 유치원 같은 데는 굉장히 중요한 거예요. Por eso las guarderías, jardines de infancia que se reúnen todos los días los niños son muy importantes. 그거를 불신자한테 맡긴다. 자, 아이를 죽이겠다고 작정한 겁니다. Que encarguemos nuestros niños a los no creyentes, eso es como matar a los 그 유일한 niños. 기회. Es una oportunidad única y lo hacemos todos los días así. 영이 다른 사람에게다 맡긴대. Lo estamos encargando a personas que tienen un espíritu diferente. 저는 절대 노입니다. Yo digo que no en absoluto a eso. 그게 다라니까요. Eso lo es todo. 그래서 앞으로 여러분들은 금토일 시대를 겨냥해라. Por eso en adelante abran la época del fin de semana del 3 días, viernes, sábado y domingo. 한 번씩 하세요. Háganlo una vez, 부모 de 합숙 vez en cuando. 겨냥해라. Hagan un entrenamiento para padres. 부모 아무리 아이들 어려 봤는데 제일 영향받는 데가 또 같이 하면 집입니다. Los padres vemos que por más que digan, ellos donde más influencia reciben es en la familia. 어떤 면에서 가족 합숙 En un aspecto hay que hacer un entrenamiento familiar. 얼마나 좋습니까? 핑계 ¿Cómo de 대고. bueno es? Es una buena excusa, ¿verdad? 아니 어린 아이들 지금 하는데 부모님도 오라. 아니 1년에 그 한 번 하는데 못 오겠어요? Llamamos a los niños y decimos que vengan los padres juntos. ¿No podemos hacer eso una vez al año? 부모님들이 좋아할 수도 있습니다. Y en algún aspecto a los padres les va a gustar también. 그 아버지들은요 더 어렵습니다. Es más difícil para los padres. 직장 가서 시달리는 나이예요. Vamos al trabajo y están afligidos 집에 ahí. 가서 또 마누라 눈치 봐야지. Van a casa y tienen que estar ahí por la esposa mal. 뭐 들고 있어야지. 뭐. Tienen que estar como pueden con los niños. 요번에 전부 남자들 다 들고 오시고요. Estoy aquí y veo que todos los hombres están con los niños en brazos ahora. 전 여자 시대라 완전히. Entonces, es una época de mujeres ya. 옛날에는요
남자들이 이상했다니까요. Anteriormente los hombres eran 여자들이 extraños. 힘들고 애 없고 남자 지 혼자 걸어가고. Las mujeres iban con el niño a cuestas, con toda la ropa, con todas las cosas, y los hombres iban solos allá adelante, 아버지들은 riéndose. 힘들고 이면 안 된다고 생각해요. Anteriormente, en la época de mis padres, pensaban que los hombres no podían llevar cosas de peso. 그냥 빈손으로 슬슬 다니고. Iban con las manos vacías ahí, andando tranquilamente. 엄마는 가만히 짐 들고 안쪽에 짐 들고 이쪽에 애 하나 손잡고 뒤에 업고 이래. Iba con una mano las bolsas, con la otra mano con el otro niño y el otro niño en la espalda. 시대 많이 바뀌어서 이제 아빠들이 애 다 안고 있더라고요. Han cambiado la época, ya todos los padres están con los niños en brazos ahora. 해보세요. Prueben a hacer esto. 1년에 한 번 정도는 필요한 거 아니겠어요? Como mínimo una vez al año no sería necesario, 그 사람들은 굉장한 시간표 될 거예요. pero es un horario muy grande para ellos. 본론입니다. Desarrollo. 이제 왜 교회가 Entonces, ¿por 있을까? qué es en la iglesia esto? 이 교회의 집중이란 거는 뭡니까? ¿Qué es la concentración de la iglesia entonces? 세 가지 뜰. Los tres atrios. 이걸 일찍부터 하는 겁니다. Es conocerlo esto desde pronto. 그래서 중요한 그 세 가지는 Y tres cosas 이 importantes. 보좌의 안테나를 가지고 뭘 하자는 겁니까? ¿Qué es lo que tenemos que hacer con esta antena del trono? Por adelantado. 미리 깨닫게 하자는 겁니다. Es descubrir esto por adelantado. 그 어릴 때 들으면 미리 깨달아져요. Si lo escuchan desde niños, lo van a descubrir por 그런데 adelantado. 일곱 명의 특징이 뭐냐? 미리 깨달아버려. ¿Cuál es la característica de los 7 remanentes que lo escucharon por adelantado? Eso es importante. 여러분이 조금 집중해 줬더니 하나님의 은혜 나타나니까 요셉이 미리 깨달았죠. Ustedes se concentran un poco, la gracia de Dios se revela ahí, por eso 아니, José lo vio por adelantado. 아주 어릴 때 깨달았죠. Samuel también lo descubrió desde que era muy niño. Y David también, así fue. 미리 Lo vieron por adelantado. 그래서 중요하다는 겁니다. Por eso es importante. 그래서 여러분들 읽으면 얘기를 지금 쭉 기록해 놨습니다. Por eso está escrito aquí acerca de los 7 remanentes. 미리 깨달았는데 여기에서 나오는 중요한 것들이 뭡니까? Y vemos que qué es lo importante que aparece aquí. 이걸 미리 깨달아버려. Es descubrir por adelantado el pacto, la visión, el sueño, la imagen y la práctica. 미리 깨달아버리면 한마디로 이 본문은 여러분이 아는 거니까 설명하면 되고요. 이걸 놓치면 안 돼요. Como los pasajes están aquí ya en el libro, lo pueden ver, pero no pueden perder esto que estoy explicando aquí ahora. 어릴 때 각인이 딱 돼버리니까요. 모든 것이 시부이대할 필요 밖에. Vemos que cuando son niños han escuchado esto y todo cambia por el pacto, la visión, el sueño, la imagen y la práctica. 나중에 다 나이 다 들어가 다 놓치고 그런데 뭐 늙어서 깨달은 거하고 어릴 때 딱 은혜를 받았단 말이에요. 말씀이 들어가 버린 거예요. 이러면 올 시부이대할 필요. Vemos que entra desde ellos, desde que son pequeños, en esto ellos, el pacto, y cuando van más adelante, ya todo lo que es este pacto que ven aquí. ¿Por qué es eso? 증거가 돼야 되니까. Porque tienen que ser 그래야 evidencias. 세계복음할 거예요. Así evangelizarán al mundo. 증거의 안테나를 딱. Tienen la antena de las evidencias. 이 미리 안테나가 서니까 Bien, que tienen la 증거의 antena 안테나가 딱. del trono celestial por adelantado. Y en segundo lugar es la antena de las evidencias. ¿Cuál es la característica de la antena de las evidencias? 요셉이 노예로 갔는데 모든 순서가 왕 앞에까지 싹 다 증거의 안테나. Vemos que José iba como esclavo, pero vemos que todo eso era una antena de evidencias en su proceso. 전부 다 가보세요 지금. Vean cómo era todo. 요 공통적인 특징이 다 나와요. Hay unos factores en común aquí. 2, 3, 7이 아는 증거로 다 나와버렸어요. Son evidencias que conocen las 2, 3, 7 naciones. 옛날처럼 그 커뮤니케이션 안 되는 시대인데도 2, 3, 7이 아는 증거가 다. Era una época que no se comunicaba como ahora, pero así, aún así, con todo salvaron las 2, 3, 7 naciones. 지금은 그럴 필요 없지만은 그때는 Ahora no es necesario hacerlo así, pero en aquel tiempo, solamente si estaban ante los reyes, era posible. 세워야만 전체가 알아. Solamente si lo hacían frente a los reyes, todos lo conocerían. 당연한 거죠. Por eso, para ellos era 왕도 obvio. 왕 나름이지. Y dependiendo de qué rey fuera también. 강대국의 왕 앞에서. Se levantaron frente a los reyes de las grandes potencias mundiales. 지극히 당연하고 간단한 얘기. Pero vemos que es algo muy simple y obvio. 하나님이 여러분이 키운 렘넌트를 데려다가 여기 또 옥사버려. Pero Dios levanta los remanentes que ustedes han criado y los levanta aquí. 왜냐? 전 세계 복음이 빛이 비치도록 안테나를 따. ¿Por qué? Porque levanta una antena para que la luz sea resplandecida por todo el mundo entero. 중요합니다. Es importante. 그래서 여러분은 어떤 시간표를 가져야 될까요? Por eso, ¿cuál es el horario que ustedes deben de poseer?
어떤 소통의 시간표를 가져야 될까요? Entonces, ¿cuál es el horario de comunicación que deben de tener entonces aquí? 그래서 7가지를 꼭 하셔야 됩니다. Vemos que deben de hacer 7 cosas sí o sí. 아이들하고 같이 좋은 시간 만들어서 Deben de formar un tiempo importante con los niños 독서 포럼입니다. y hacer un tiempo 아니 de lectura de libros. 태영아 유아 유치아 어린이들이 독서 포럼이 됩니까? Ah, ¿cómo podemos hacer foro de lectura de libros con los niños de infantil, primaria y preescolar? No puede, no parece que sea posible, pero funciona y es mejor aún para ellos. 만약에 어릴 때 얘들이 여기에 대한 중요한 게 꽂혔다. 이거 이제 평생 성공하는 Si 거예요. esto cuando son niños y algo importante se graba en ellos, eso va a ser importante para toda la vida. 형식적으로 하지 말고 진짜 꽈세요. No de cualquier manera, sino háganlo de manera real y buena con ellos. 그리고 나온 두 번째 뭡니까? ¿Y qué es lo segundo que aparece? 아이들에게 이제 조금씩 크면 반드시 여러분이 가르치는 데서 한 개씩은 해줘야 됩니다. Los niños crecen aquí, pero hay una cosa que ciertamente deben de hacer con ellos. 위인들에 대한 얘기를 하되 지금 세상 사람들이 해놓은 거는 틀린 게 많아요. 여러분들이 복음적인 눈을 가지고 해줘야 돼요. Háblenles de los grandes personajes que han existido hasta ahora, pero hay mucha gente que lo interpreta con ojos incorrectos. De manera correcta tienen que explicarles esto. 그러고 통틀어서 성삼위 하나님 모든 걸 통틀어서 줄 수 있는 답이 이겁니다. Y vemos que lo que puede superar todo es esta respuesta. 근데 이거는 아예 행사를 해라. Entonces, es hacer una ceremonia de las 3 fiestas con ellos, 아이들이 알아듣는. para que los niños lo 이걸 entiendan. 해마다 해보면 발전할 거예요. Si lo hacemos una vez al año, lo van a poder desarrollar más. 위인에 대해서는 좀 분석해줘요. Y acerca de los grandes personajes, tienen que analizarlos. 굉장히 중요하죠. Es muy importante, ¿verdad? 그래서 아이들에게 마지막으로 예배와 기도 하도록 도와줘요. Y por último, para los niños, tienen que ayudarles a que den el culto y oren. 아예 태아 때는 부모님이 하지만은 유아가 돼지고 어린이까지는요 실제 같이 할 수 있어요. En el tiempo que son niños de infantil, lo pueden hacer los padres, pero en primaria y preescolar ya lo pueden hacer junto con los padres. 제가 할 때는 그렇게 해서 6학년들은 말 잘 알아들으니까. Yo cuando estuve con los niños de sexto, como me escuchaban bien, lo hacía con ellos así. 지금 네가 할 수 있는 가장 편안한 자세를 가져봐. Entonces, lo que tienes que tener ahora es la postura más cómoda posible. 누워도 좋다. 앉아도 좋다. Está bien que sea tumbado o sentado, no importa. 눕는 아무도 없어요. 다 앉아 있지. Entonces, no hay nadie que se tumbe, se sientan seguro todos. 그리고 가장 편하다고 하는 생각을 가져봐. Y ten el pensamiento de la manera más cómoda posible. 그리고 물어봤어요. Y les pregunté, 지금 네 걱정이 뭐냐? ¿cuál es tu preocupación ahora? 놀랬습니다. Se sorprendían. 애들이요. 상상하지 못한 걱정을 얘기해. Vemos que ellos decían cosas inimaginables. 물론 그 앞에 시간이 조금 지나면서 마음으로 이제 소통이 됐기 때문에 나오겠지만요. 놀라운 얘기 나와요. Por supuesto que pasó un poco de tiempo y ya se puede cambiar eso, pero era algo sorprendente incluso. 부산에서 무슨 얘기 나온 줄 알아요? ¿Saben qué dijeron en Busan? 외부에서 온 아이가요. 어린이 그 모임하세요. 눈물 펑펑 흘리면서요. Niños que venían desde fuera, llorando, decían que se habían equivocado. ¿Por qué? 자기 기도 제목이 부모님 죽이는 거야. Porque los títulos de oración que tenían, ese niño era matar a sus padres. ¡Un niño! 그런데 그걸 내가 시작한 교회가 굉장히 수준이 있는 교회거든요. Sin embargo, la iglesia en la que estuve era de un gran nivel, en 근데 verdad. 그런 거는 나오진 않았지만 내가 듣고 놀랐어요. Eso no lo decían así, pero yo mismo lo escuché y me sorprendí. 야, 이 아들이 이런 상태에 있었구나. Ese niño está en esta situación. 그 다음에 Y lo siguiente, 그게 문제가 아님을 본인이 확인해야 돼. ellos tienen que confirmar que eso no es un problema. 하는 건 아니란 말이야. 진짜로 대화를 No 통해 es decirle yo que no es un problema, sino que de verdad podamos comunicar con esto. 기도 시작됩니다. Y ahí comencé a orar. 그러면서 이렇게 기도해라. Así, así, así tienes que estar orando. 지금 네 왜 편안하게 호흡을 해야 되느냐? ¿Y por qué de manera confortable tienes que respirar? 애들 말 복잡하니까 이게 머리, 마음 이게 힘어야 된다. Era complejo, pero él decía, tienes que tener fuerza en tu mente, en tu cabeza y en ti. 그러면서 네가 알아야 되는 기도
기도 제목이 중요한 거 아니에요. 알아야 되는 기도. La oración no es lo importante de los títulos, sino lo que tienes que orar. 이를 가르치면 얘들에서 뭐가 나와요. Entonces así aparecía algo dentro de ellos. 그래서 깜짝 놀란 게 어른들은 아무리 가르쳐도 시간이 걸리는데 애들은요 금방 역사에 나요. Algo que me sorprendió es que a los adultos les cuesta mucho tiempo, aunque lo digamos siempre, pero a los jóvenes es rapidísimo. 어떤 아이는 안 들은 것 같은데 제가 볼 때는 이게 아니에요. Incluso yo veía que algunos parecieran no escuchar, pero no era así. 그래서 내가 옛날 생각을 해봤어요. Y yo pensé en el pasado. 나도 어릴 때가 있었잖아요. Yo también fui niño. 그런데 우리 어린 아이들이 이해를 못하고 나도 어릴 때가 있었는데 Entonces, no entendía yo a los niños, pero yo también fue un tiempo en el que fui 우리가 niño. 좀 이해되는 게 저는 어릴 때부터 지금까지 어떤 조금 성격이 있었나면 안 그런 척하는 성격이 좀 있어요. Entonces, desde niño hasta ahora, ¿qué carácter tengo yo? No aparentar las cosas. 애들 보면 막 좋은 막 좋다 이러잖아요. Y, por ejemplo, hablamos de los niños y expresamos cosas muy buenas, ¿verdad? Muy alegremente. 잘 표 안 내요. Entonces, yo veo que eso es bueno, pero yo no exteriorizo, aunque sea algo muy 너무 bueno. 안 좋아도 잘 표 안 내요. Y por el contrario, cuando tampoco es algo bueno, tampoco exteriorizo eso. 그래서 그 선생님 나를 봤을 때는 별로 안 듣는 것처럼 보일 수도 있잖아요. Por eso, cuando esos profesores me ven a mí, parece que no escuche bien esto. 나는 자세히 듣거든요. Pero estoy escuchándolo en detalle. 그래서 이럴 수가 있구나. Ah, puede ser así también esto. 난 어떤 아이는 전혀 완전히 안 듣는 것처라니까. 왜 가요? Hay niños que están ahí y parece que no escuchen, pero algo sorprendente pasaba ahí. Deben de saberlo bien. 그래서 세 가지가 그 아이에게 전달됩니다. Por eso hay que transmitir 3 cosas a los niños así. 오직 유일성 재창조. Solo lo único y la recreación. 어떤 면에서 이거는 한목에 같이 시작돼. En un aspecto esto comienza al mismo 어떤 tiempo. 면에서는 결과입니다. En un aspecto es el resultado. 어떤 면에서는 오게 돼 있는 거. En otro aspecto va a venir. 우리가 도와줄 수 있는 건 요것밖에. Entonces esto es lo único que podemos ayudarles a ellos. 적어도 얘가 책 읽는 것은 너무 중요하구나를 느껴졌다면 잘한 거예요. Y si ellos entienden que leer libros es importante, ya lo tenemos todo. 얘가 책을 통해서 힘을 얻을 수 있다면 좋은 거죠. Y si a través de esto y leer libros ellos pueden recibir fuerza, es posible. Con estas 2 cosas no funciona. 나와야 되니까 Entonces, con la lectura de libros y los personajes importantes no funciona. Por eso tienen que ser con las 3 fiestas. 기도 축복을 이 전달되진다고 저는 보거든요. Entonces yo veo que es muy importante el culto y la oración desde que sean niños. Y eso les va a seguir. 이런 절호의 기회를 여러분이 만들어지게 된 겁니다. Y esta es la mejor oportunidad que ustedes tienen que hacer. 자, 그러면 이런 결론이 나와요. Y aparecerá esta conclusión aquí. 이제 완전히 이 모든 축복 기도가 내 것으로 만들어져요. Estas bendiciones y oración ya llega a formarse como algo mío. 렘넌트에게 당장 저렇게 될 수가 없어요. 저 영이 전달되는 거죠. No puede ser inmediatamente así para los remanentes, pero se transmite. 지금부터 교사님들, 부모님들은 무조건 이쪽으로 가도록 여러분들이 이제 방향을 딱 잡으시죠. Desde ahora incondicionalmente, padres y maestros tienen que tomar la dirección para que vayan hacia esto. 24란 말은 어떤 경우에서도 이기는 겁니다. Las 24 horas es que vencemos sin importar la situación, sea la que sea. 이렇게 이제 기도 이게 편안한 응답을 딱 부자게 됩니다. Y así pueden tomar de manera confortable las respuestas al orar. 그러면 기도의 중요한 하나님이 주시는 제목들이 만들어 있어요. Entonces, han de formar esos títulos de oración importantes que Dios les da. 저는 만들어져 있어요. Yo los tengo. 저는 기도할 때 언제든지 Entonces, yo siempre que oro, oro por esto. 성삼위 하나님이 내게 Para que el Dios Trino descienda sobre mí. 아이들을 가르치면 좋을 겁니다. 보좌의 축복 능력이 내게. Es bueno que le enseñen esto a los niños, para que las bendiciones del trono desciendan sobre mí. No hay nada más importante. 3시대의 축복이 내게. Para que las 3 bendiciones de las épocas vengan sobre mí. 오력이 내게. Que los 5 poderes vengan sobre mí. 또 요즘 하나님 제목 하나 더 줬어요. Hay un título de oración que Dios me ha dado últimamente. 우주 시대 옵니다. Viene la época del espacio. 이 능력이 내게. Para que ese poder del espacio y del universo venga sobre mí, orando. 이것을 들숨 때 합니다. Eso yo lo hago cuando inhalo. 그럼 들숨 때 멈춰놓고 이걸
다 합니다. Entonces yo cuando oro e inhalo, lo hago todo aquí orando con esto. 그다음에 이제 날숨 때는 전달입니다. Y luego cuando exhalo, 전달인데 oro para transmitirlo. 여러분이 생각나거나 보는 게 있거나 듣는 게 있으면 그를 전달. Pues lo hago para que se transmita por ustedes, personas que me acuerdo, para cosas que están pasando, para que ahí sea transmitido. Cuando hay conferencias, para que sea transmitido a través de eso. 이제 하나님이 만드는 기도 제목이 딱 나오죠. Esos son los títulos de oración que Dios nos da. 그렇게 여러분들이 지금부터 하신다면 언젠가는 되어질 겁니다. Si ustedes lo comienzan a hacer así desde ahora, va a funcionar en algún momento. Así funcionará. 24 답이 나와. Tendrán la respuesta a las 24 horas. Es lo importante. 뭔일 생기도 답이 나오는 거예요. No importa lo que pase porque tienen respuestas. 그러면 돼요. Por eso funciona. 어떤 때는 뭐 어려움 왔는데도 답이 나와. Hay veces que vienen dificultades y vienen respuestas. 이런 축복을 여러분이 먼저 받게 됩니다. Por estas bendiciones las van a recibir ustedes primeramente. 이렇게 하면서 뭐냐? ¿Y qué pasa con esto? 집중하는 치유 서밋이 이루어지는 거예요. Van a poder concentrarse para poder tener la sanidad y la cumbre. 이래만 하면 됩니다. Así funcionará. 이걸 저는 들숨 날숨으로. Yo esto lo hago cuando inhalo y exhalo. 치유도 일어나고 서밋도 돼. Puede venir la respuesta de la sanidad y de la cumbre. 상상치도 못하는 응답입니다. Y vienen cosas inimaginables. 이걸 렘넌트에게 어떻게 적용시킬 거냐? ¿Cómo aplicarán esto a los remanentes? 이게 중요하죠. Eso es importante, ¿verdad? 첫째로 재미있게 하세요. En primer lugar, háganlo divertidamente. Analicen ver cómo puede ser esto divertido. 너무 힘들게 전달하면 안 돼요. 재미나게. No de manera complicada, sino de manera divertida. 아이들에게 굉장히 힘이 나도록 Y para que los niños reciban gran fuerza con esto. 이 전달하는 겁니다. Para transmitirlo. 그래 적용이 되죠. Para poder aplicarlo así. 어린 아이들 격려하면서 Incluso reconociendo lo que hacen los niños pequeños y transmitiéndolo así para que lo apliquen. 칭찬할 때 잘못하면 안 돼요. Entonces, cuando complementan lo que hacen los niños de esa manera, no pueden decirlo así. 억지로 위로하는 거 알아요. 진짜 장점을 칭찬해요. Entonces, no tienen que solamente decirlo, halagarles de cualquier manera, sino tienen que halagarlos de buena manera, porque ellos saben si es verdad o no, y será de gran fuerza para ellos cuando les halagan así. Entonces, lo que tienen que hacer es para que entren dentro de esto. 연극도 하고요. Y vemos que también pueden analizar para hacer espectáculos, o por ejemplo, hacer algún musical con ellos, alguna obra de teatro o algún 거기다 플러스 언어 포함해서 algún idioma, o pueden añadir algunas cosas más ahí. 막 영어로 막 발표하더라고요. Porque, por ejemplo, para que ellos 어차피 hagan cosas en inglés también. 그걸 어릴 때 태영아 지나서 유아 유치 어린이 때 했다는 거는 돈으로 살 수 없는 거예요. Entonces, si eso lo hacen en infantil, primaria y preescolar, no pueden comprar con dinero lo que va a pasar ahí. 이런 엄청난 축복된 경험을 우리 렘넌트 태영아 유아 유치 어린이 통해서 일어나야 된다. Entonces, a través de los niños de infantil, primaria y preescolar, tienen que levantarse esas grandes obras. 적용의 결론. ¿Y la conclusión de esta aplicación? 내가 세계복음화의 주역이구나. Yo soy un protagonista de la evangelización del mundo. 조연도 아닙니다. 내가 세계복음화의 주역이구나. No solo eso, sino soy un protagonista de la evangelización del mundo. 확실하니까. Porque es seguro. 저는 렘넌트가 사인해달라면 반드시 읽었습니다. Cuando los niños me piden que yo les firme a los remanentes, yo les escribo esto. 세계복음화의 주역. Pongo el nombre de ese remanente y pongo un protagonista de la evangelización del mundo, porque es verdad. 사도행전 8절. Y Hechos 1:8, escribo algo así y les firmo. 어떤 면에서 걔에게는 나중에 큰 시작이 될 수 있어요. Porque eso puede ser un gran comienzo para esos remanentes en adelante. 이렇게 이번에는 여러분이 꼭 찾아 누려야 될 중요한 메시지가 전달된 겁니다. En este tiempo hemos transmitido un mensaje muy importante que tienen que buscar y disfrutar. 지금부터 이 힘, 능력 누리시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. Les bendigo en el nombre de Jesucristo para que puedan disfrutar de este poder y esta fuerza. 조사님들, 부모님들 세임 얻는 기회 되기를 주의 이름으로 Especialmente bendigo a los padres y profesores para que sea una nueva oportunidad para recibir un nuevo poder. 기도하겠습니다. Oremos. 하나님 감사드립니다. Dios, te damos las gracias. 우리에게 최고의 시간 주심을 감사드립니다. Te agradecemos por habernos dado este mejor horario. 실제적인 시간 주심을 Te damos gracias por darnos un horario tan real e importante. 완전히 회복하게 Que 해줘. podamos
restaurar todo esto desde ahora completamente. 가정 가문을 회복하게 Que me restaure a mí, mi familia y a mi familia por 교회를 completo. 회복하게 Que podamos restaurar la iglesia. 렘넌트 회복하는 Y que 축복을 podamos 주시옵소서. recibir las bendiciones 예수 그리스도 para restaurar a los 이름으로 remanentes también. 기도하옵나이다. Oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén.